Nongeye kugusuhuza wowe ukurikiye Indatwa TV ngushimira kubana natwe umunsi ku munsi, aho tugenda tubagezaho amakuru aba agenda akomeza kuvugwa hirya no hino. Muri aka kanya nkaba ngiye kubagezaho inkuru yo mu Burundi tugezeho nonaha, ivuga ko i Bujumbura hakomeje kunuka urunturuntu ndetse Perezida Ndayishimiye akaba yatangiye gufata imyanzuro ikomeye irebana n'igisirikare ndetse n'abasirikare by'u Burundi. Amakuru agera kuri Indatwa TV avuga ko igisirikare cy'u Burundi cyimuye amasasu n'intwaro za rutura bivanwa mu bigo bikomeye bya gisirikare i Bujumbura bijyanwa i Gitega. Mu gihe havugwa itutumba ry'umwuka mubi mu nzego z'umutekano z'iki gihugu, aho bivugwa ko Perezida Ndayishimiye yabikoze ashaka guhungisha intwaro abasirikare atagifitiye icyizere gihagije. Ibi bikorwa byo gukura amasasu n'intwaro by'igisirikare cy'u Burundi mu bigo bya gisirikare bikomeye i Bujumbura, bibaye nyuma y'impinduka Perezida Evariste Ndayishimiye aheruka gukora mu buyobozi bw'ingabo. Ikinyamakuru The Great Lake Eyes dukesha aya makuru kivuga ko tariki ya 24 Mata 2026 amakamyo ya gisirikare agera kuri 50 yatwaye amasasu n'ibikoresho birimo intwaro za rutura abikura mu bigo bya gisirikare bya Muha na Muzinda zo mu ntara ya Bujumbura ndetse no mu kigo cya gisirikare cya Brigade cya Mwaro mu ntara ya Gitega, azijyana mu nkambi ya gatatu ya batayo ya gatatu ya Gitega y'ingabo z'u Burundi. Iki gikorwa gitunguranye cyo kwimura intwaro kibaye nyuma y'ukwezi kumwe gusa habaye iturika ridasanzwe ry'ububiko bw'intwaro by'ikigo cya gisirikare cya Musaga i Bujumbura, ryabaye tariki ya 31 Werurwe 2026. Iperereza kuri iri turika ryagaragaje ko nta gisanzwe cy'umutekano ariko rikurikirwa n'impaka zikomeye ku nzego zo hejuru z'iki gihugu. Tariki ya 22 Mata Perezida Ndayishimiye yakoze impinduka mu buyobozi bwa gisirikare, akuraho Koloneli Ernest Musaba ku mwanya w'umuyobozi w'ishami rishinzwe ibikoresho bya gisirikare, amusimbuza Koloneli Thierry Kabura. Bivugwa ko nyuma y'iminsi 2 gusa Koloneli Kabura ahawe izi nshingano, Perezida Ndayishimiye yamutegetse kwimura imwe mu mitungo y'agaciro y'ingabo i Bujumbura. Muri yo harimo imbunda za mm120 na mm82 ndetse n'imbunda za rokete za BM21 n'izindi. Ibi byose bivugwa ko bishingiye ku bibazo byabayeho birimo kuba harabayeho ririya turika ry'Imusaga ryakurikiwe no kutumvikana hagati ya Perezida Ndayishimiye ndetse na bamwe mu bayobozi mu ngabo, ndetse haza no kubaho kwirukanwa kwa bamwe mu bayobozi bakuru ba gisirikare. Ubu intwaro zikomeye ziri kwimurwa i Bujumbura. Ibi byose hamwe bikaba bigaragaza ko Ndayishimiye atari gusubiza gusa ikibazo cy'umutekano, ko ahubwo ashobora kuba ahangayikishijwe n'imyivumbagatanyo ishobora kuba mu gihugu kubera ibi bibazo byose. Hari kandi amakimbirane yagiye abaho mu gisirikare, aho bamwe mu bakamanda bagiye banenga uburyo Ndayishimiye yinjiye mu ntambara yo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo gufasha FARDC kurwanya AFC M23, ndetse igisirikare cy'u Burundi kikaba cyaratakarijemo abasirikare babo benshi. Ni naha nsoreje iyi nkuru, reka ngushimire wowe reka ngushimire wowe wabanye natwe, nkwibutsa gukanda subscribe no gukora like kugira ngo utazacikwa n'ibiganiro byacu by'ubutaha. Gahunda nakagaruka, reka dusubire mu bindi biganiro.